Buenos días, buenas tardes, buenas noches. ¿Cómo están mis queridos hijos de Flores Nightingale? Sean bienvenidos a un nuevo video. Mi nombre es Evelyn Morán Vázquez, estudiante de la carrera de licenciatura en enfermería en la Universidad Estatal de Milagro. Los temas que abordaremos hoy son sobre la auscultación cardiovascular, respiratoria y los tipos de pulsos existentes. Tanto en padecimientos cardiovasculares como en afecciones de cualquier otra índole, el dolor es la manifestación subjetiva que con mayor frecuencia induce al paciente a consultar a un especialista, lo que significa que el profesional de enfermería requiere que para su correcta valoración e interpretación que el interrogatorio sea realizado de forma ordenada y precisa. En consecuencia, una correcta anamnesis del dolor torácico requiere recabar información respecto a los atributos del dolor, tales como la localización inicial, la propagación, la intensidad, calidad o tipo, las circunstancias de aparición o exacerbación y las condiciones en las que lo atenúan o se calman. Los sitios de la pared torácica en los que se puede auscultar ruidos y soplos cardíacos ayudarán a identificar la válvula o cavidad de la cual se originan, ya sea sistólico o diastólico, lo que nos ayudará a tener un buen diagnóstico preciso al integrarse con otros hallazgos cardíacos que se reconozcan durante la anamnesis. Foco aórtico. Se encuentra en el segundo espacio intercostal al borde derecho del esternón. Foco pulmonar. Se encuentra en el segundo espacio intercostal al borde izquierdo del esternón. Foco tricuspideo. Borde izquierdo de la base del ápice cifoide. Foco mitral. Se ubica entre el cuarto y quinto espacio intercostal, línea media clavicular izquierda. De referencia se encuentra cerca del ápex del corazón. El foco accesorio o mesocardio se encuentra al nivel del tercer espacio intercostal, borde izquierdo del esternón, también conocido como foco de Erbs. La auscultación es la técnica exploratoria más importante para la evaluación del flujo del aire del árbol traqueobraquial. Para esto se le pide al paciente que se siente erguido y, si es posible, que respire de forma lenta y profunda. Se debe escuchar los pulmones de manera simétrica, de arriba hacia abajo, de izquierda a derecha, recordando que los pulmones son tan altos con las clavículas y tan bajos con el diafragma. Se le pide al paciente que lleve sus manos hacia los hombros opuestos, de modo que la escápula nos permita abordar una mayor cantidad de pulmones al auscultar. Para ello, fijamos 9 puntos de auscultación al cada lado del pulmón. Estos puntos serán básicamente al nivel de los ápices, a nivel de los espacios interoscapular vertebrales y las bases. En la parte anterior del tórax se debe tener en cuenta que el corazón, al estar también en la cavidad torácica, representa una contaminación auditiva para la auscultación pulmonar, por lo que los focos que se auscultan a nivel anterior van a ser a nivel del primer espacio intercostal, a nivel de la línea medio clavicular y entre el quinto y sexto espacio intercostal con línea axilar anterior. La frecuencia cardíaca o pulso son los movimientos contráctiles ocasionados por los cambios de presión y volumen que experimentan las arterias en su interior. Consiste en la percepción por medio del tacto con los movimientos animados que se ocasionan en las arterias al comprimirlas suavemente con los pulpejos de los dedos índice y medio en la región correspondiente a las siguientes ubicaciones. Pulso temporal. Examina la arteria temporal, rama de la arteria carótida, se palpa en el área de la sien en el área temporal frente al pabellón auricular. Sigue un camino a veces visible que va desde la ceja hasta el cuero cabelludo.
Pulso carotideo. Se palpa en la parte frontal del músculo o triángulo carotideo donde se ramifica hacia las carótidas externas e internas. Espérate, 1, 2, 3. Pulso carotideo. Se palpa en la parte frontal del músculo esteroideo a nivel de la tráquea, en el triángulo carotideo donde se ramifica hacia las carótidas externa e interna. Corta. Se examina en la línea media axilar subyacente al húmero del brazo en rotación externa. Debajo de las insecciones pectoral mayor. Se puede usar los 2 pulgares de la mano para palpar este pulso. Corto. Pulso radial se palpa en la cara interna de la muñeca y el tendón donde se encuentra el dedo pulgar. Explora la arteria radial, rama de la arteria braquial, como en la arteria cubital, en donde usualmente se suele medir el pulso. Pulso cubital se explora en la arteria cubital, la rama de la arteria braquial con la arteria radial. Se palpa en la cara externa de la muñeca. El pulso humeral o braquial se palpa en el hueco anterior del codo, espacio anterocubital, en la cara interna de los bíceps, con el antebrazo ligeramente flexionado, es decir, sobre el tercio externo interior del brazo. Pulso femoral se palpa en la ingle a la altura de la parte inferior del ligamento inguinal, en la zona del triángulo de Scarpa. Explora la arteria femoral, la arteria principal de las extremidades inferiores. Se puede palpar de ambos lados. Popliteo. Explora la arteria poplitea y se examina en la zona del hueco popliteo en la parte medial y normal de la rodilla, flexionada a unos 30 grados en decúbito prono. El pulso tibial posterior se palpa en el tobillo al nivel de la zona posterior del maloleo externo del canal retromalolar interno, entre los tendones exteriores del primer y segundo dedo. También frecuentemente se lo puede palpar en el segundo y tercer dedo. Explora la arteria tibial posterior.